Qoskól военчасть, minekey, 88 million som. Atıńızǵa ótkizip berip jiberedi. 88 million som. Eki xanalı, 3 sotiktan artıq, 3,5-ǵa jetpeytuǵın jer ornında jaylasqan usınday úy satıladı, ázizler. 3,5 sotikqa da ájayıp qılıp úy salsa boladı. 3,5 sotikqa úy dep jazatın bolsańızlar eger, minekey, bir neshe sızılmalardı sizge shıǵarıp beredi. Bir múyeshi minekey, bir múyeshi ánekey, qalǵan eki múyeshi bul táreplerde. Waqtınsha jasaw imkaniyatı bar, ázizler, bul jerde. Sırtqı hájetxana, sırtqı kotyolxana bir. Ashıp jiberiń, aǵa. Ánekey, kórsetip beremiz házir. Minekey, sırtqı kotyolxana. Minekey, kórsetip beremiz. Shomılıw ornı, ishki hájetxana, asxana. 88 million som ushın variant sizge. Jataqxanası, uyıqlaytın ornı, miymanxanası, minekey. Usınday jaǵdayda turǵan úy. 88 million somǵa eki xanalı úy. Kredit shıqpaytuǵının jaqsı túsinip turǵan shıǵarsızlar. Dokument saz, atıńızǵa ótkizip beriw, notarius, hújjet isleri bári biypul. Minekey, baǵana, minekey, bir múyeshi minekey, bir múyeshi minekey. 88 million, aynaları akvadan eken, toq, suw, gaz bári kelip turıptı. Mına bir jerdi de kómip, bir nárselerdi islep atırǵan eken. Sál júresiz, marshrutkalar turıptı, mektep, balalar baqshası, minekey, jan-jaqta kamera, qáwipsizlik jaqsı ornatılǵan. Imarattı satıp alıw ushın 97 kodı menen 590 93 39 hám de 97 kodı menen 903 67 68 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń imkaniyatların kórip shıǵasız. Layk basıp, azǵantay az pul menen úyli-jaylı bolǵısı kep júrgen doslarımızǵa jiberip qoyamız. 88 millionǵa atıńızǵa ótkizip, giltti tapsırıp jiberedi. Bizden uzaqlaspań. Kútilmegende usınday 88 million somǵa eki xanalı úylerdi usınıp qalamız. Keyingisinde.